Minham bang hong huai dia, Zogam pal lun ding ai bang ngakla ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni, sian awm sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap pianna. Ei. Zogam galkap a kipianna. Zogam galkap a kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Tupa ma bang patsa Zomi galkapte sul nung zui-in semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Good morning, mata, Zogam, Zogam lama dingin ah good morning. Zingpha, zingkalpha, mipih sapih Zomi, u le nau a kawm a khempeuh, Zogam, zingpha, mata. Happy Friday ci ni. Tuni ni tumna lam a dingin ah, ko a lam a dingin ah nili ni bang hi kei ta in ah, kal simin ah ZPCC fundraising te hanciamna hi zongin, media department te hanciamna hi zongin, tuni in ah kal simin ah Zogam le Zomi a dinga i gam i lei suahtak nading, gamke kician dinmun ah a kilam laitak, i kalsuan laitakin ah lampi ah a paikhawm Zomi khempeuh tuni in ah i gam, i khuapite, i khuate, i pianna khuate a kipan tu laitakin ah i gam i leite, i Zogam Charter tungtawnin ah a kembit a huai dingin Zomi a kuamah khempeuh in tuni in ah i minam makaite nasepna le i minam makaite kalsuannate ah mapang khawm ding le thala khawm dingin kal simin ah ZPCC fundraising i sepna kawm ahi zongin, media te hanciamna tawh nili ni, ninga ni live i neih dente tuni in ah kipan kik thei i hih manin Topa tungah nakpi takin lungdam ang. Tuni pen thuthak zong gen ding tampi om hi. Hih lai munah hong tukhawm thei, hih lai munah department 14 te, Zogam pan ahi zongin, Tedim pan ahi zongin, Kawlpi pan, Zangkung pan ahi zongin, gam tuamtuam pana hong kihel thei department 14 sungah nasem tanu tapate khempeuh zong hih lai munah kim ahih manin, live a hong en khempeuh in ah, a diakin ah share hi ta leh, comment hi ta leh, in star ahi zongin na piaksak un la, i gam le i minam a dingin ah na pankhopna piak theih bangbang, na beisa a i gam le i minam a dingin na piakkhiatnate ahi zongin, a beisa in ah fund a kizon ciangin ah, fundraising tuamtuam a kizon ciangin, inn mun lo gam cih bang kizong a, ahi zongin ZPCC in a pat a kipanin, tua bangin ah mite tungah tuhtehna tawhna sem lo in ah, a tawntunga a kisem ding le a kinusia thei lo makaite dinmun a kisuan Zogam le Zomite a dinga Malaysia Kuala Lumpur khawmpi 2019 thukimnate mah siksan in ah, tuate mah tawh kalsuanin tuni in ah i Zogam le Zomite a dingin ah gam le mun kician, i khua i tui dena kong cih mah bangin i khuapite, Zogam sungah khua tuamtuamte a kembit le a huai ding, a dal dingin ah mawhpuak a nei, amau i tungah, mata a lu tungah van banga a kisuan i makaite i mawhpuaknate a domkhawm ding le a nungzui dingin ah hih lai munah a omkhawm hi ta leh mipite khempeuh in ah nakpi takin ah maipan khopnate tungtawnin, tuni in Federal Affair ahi zongin, hih lai munah hong kihel thei department tuamtuam ahi zongin ah ZPCC, ZRA EC in gam le minam dinmun ah Zomite a dingin ah i mailam ding, i kalsuan zia ding, tu le tu in ah gah yat pah theih loh hangin ah gah yat ding dan, i tuh ding dan, limci takin ah hong pokhiat ding dan tuni in ah lampi a kalsuan i hih manin, tuni in i omna ciat ah mapang khawm dih hiam? YouTube panin zong na etsak un la, YouTube panin zong a tawntungin ken thei, a zenzen in tuni a, ya, ZPCC in ah live tawh a khah a en man lote in ah a tawntungin ah Facebook panin zong ken thei ding hi. Tua ahih manin hih banga nasep khopnate mah hong pang khawm a, piakkhiatna tawh ahi zongin ah, sep theihna tuamtuam tawh ahi zongin ah, i gam le i minam a dinga na a sem khawm i mipih u i nau sanggam u le nau Zomi leitung bup a kithehthang khempeuh Topa in a thakin ah thupha hong pia kim ta hen. Hih lai munah hong kihel thei, tuni in ah hih lai munah a diakdiakin ah Pu Thawng Zam ahi zongin, Sia Hau Mung mate, amah zong hong kihel thei ahih manin thugenpi dingin ah amaute den ciang hong pau ding hi. A masa in ah ZNV Corps member zong a lut nai lote in ah manlang theithei in ah lut ni. I gam i minam it a i vei leh tuni in ah member lut man 100 hi. Tedim khuapite i Zogam Charter tungtawn in ah kem ding dal ding hi hang i cihte tuni in ah a kisemsem hi. Galte i galte Kawl kumpi Zomi in, makaite in, Zomi khempeuh in 1947 a kipan i deih loh mah bangin ah amaute tawh kido ding cih pen ahih theih tawp in ah i khuapi sungte, i inn i lote, i khua i tuite a kisiat loh nadingin tuate masuan in ah na kisem lo zaw in ah i Zogam Charter tungtawnin a bit theih nading le a diakin ah tua bang dinmun i tun ciangin ah khuasungte, mun le mualte ah kikapna om loh nading pen leitung thukhun upadi i cih mah bangin tuni in ah i Zogam khuapite kem ding dinmun ah i minam makai ahi. Tuni-in ah ZPCC ZRA EC in a lutungah van gik bangin a puak pen tuni dongin ah a van khia nai lo hi. Tua ahih manin nang zong kihel hi teh cih pen tuni-in ah Tedim khuapi sungah khangno khempeuh ahi zongin, a kihel thei khempeuh ahi zongin, Tedim khuapi ahi zongin, Tonzang khuapi, Cikha khuapi, hi ta leh Tuithang, Tungzang ahi zongin, Heilei, Laitui cih bang ahi zongin ah tuni-in ah i khuapite namdangte khut sungah a tun loh nadingin ah i Zogam Charter tungtawnin a dal ding i hih manin, hih lai munah piakkhiat nop bangbang, piak nop bangbang, pek khat tawh ahi zongin na piak nop bangbang, tuni-in ah hih ZPCC department in a kisapna khempeuh ah a zek ding hi. Galkapte a dingin zong zek ding, zumvai laivai nasemte a ding, zinsuk zintote a ding, i gam i lei i khua i tui humbit nadinga a kisam thu le la vanna zong zang ding hi. A beisate bangin ah ka sum ka pai tung tua cihsak un cih bang, tuhun ciangin ah tua bang dinmun om nawn loin ZPCC a dingin na piak leh ZPCC in Zogam bup khantoh nading, Zogam kilam nading, Zogam phuh nadingin ah na piaksa na neihsate kizek hi cih pen tuni-in ah a kizasak hi hang. Lungdam hi. Topa in ah cidamna, ludamna hong pia in, tuni-in ah i maban mipite tawh leitung bup ah kithehthang i Zo mipi i laizom u le nau tawh kiho thei, kimukik thei, hih bangin ah i thugen dingte ahi zongin, live ahi zongin, Zomite mailam kalsuan ding, zia ding mabante tangko thei zel i hih manin, i minam maban tuni-in ah ZPCC ZRA EC in Malaysia Kuala Lumpur khawmpi 2019 khawmpite siksana thukimnate tungtawnin hong kilamkhia Zogam Charter tawh a kalsuanna tungtawnin hih vante tuni dongin ah Zomi in, Zomi Federal Democracy i tangtun masiah i makaite in ah a lutungah a kisuan van pen nga thei lo ding ahih manin, hih a tangtun baih nadingin ah mipi khempeuh in ah mapang ding hi hang. Tua ahih manin member lut nai lote ahi zongin, a lutsate ahi zongin ah, pek hi ning cih bang hi tuan loin, i Zogam, Zomite in tualsuak thuneihna i ngah masiah a van zo bangin van nga bangin ah kituat loin ah i sep ding bang a sem nai lo hi hang ci-in ah tuni-in ah tha la khawm kik ding hi hang. Tua ahih manin member hong lut un. Tua ahih ciangin ah i gam i lei i nasepte maban nakpi takin ah mazang ding hi cih pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i Lucky Star One te zong na leisak un la, hih i live tungtawnin ah i Lucky Star One te nambat 1000 bek ahih manin a lei masasa a hampha ci ni, minam le gam a ding panpihna nasemte i hih manin i Lucky Star One June kha sungah kihong ding ahih manin tua ma-in ah a lei nai lote in ah manlang takin ah na lei un. Tua khit ciangin ah Lucky Star Two cihte hong pai ding ahih manin tua ciangin ah hong lawphuai toto ding hi. 2021 panin ah i gam sung buai ciangin ah i gam sungah haksatna lianpi, i kim i pam panin ah fake media, zuau media tawh Zomite hong kilang panin sak le khang ah hong kibawlnate zong tuni-in ah, zuau ahih lam zong tuni-in ah i mipi sapi sungah, mate, i mipi sapihte sungah pilvanna le theihna hong khangto semsem ahih manin Zomite kipumkhatna le Zomite kithutuahna tu-in ah nakpi takin ah a beisate sangin ah zong hong limci semsem hi. Tua ahih manin makaite nasepna zong limci hi. Tulaitakin ah ZPCC, ZRA EC ahi zongin tulaitak a dinmun bang ciang hiam, koi ah na sem hiam cih pawlkhatte in ah a za nuam mahmah ding, pawlkhatte in ah bang sem uh hiam ci a, mate, a cim a, a lupna tung khawng a lumlum ahih kei leh zukhamsa khawng a phone tawitawite khawng in ah bel a ciamnuih bawl bekin cin ahi zongin ah gam le minam it taktakte in ah tuni-in ah i minam makaite nasepna kalsuanna pen za nuam ding ahih manin hih lai munah tua thute hong gen dingin ah Pu Thawng Zam ahi zongin ah, a diakin ah i gam sung buaina tuamtuam ah tulaitakin ah haksatna ahi zongin i Kawl kumpi in a bomkhiatna i mipih sapih, mate, a kisai lo mipih sapihte thuakna ahi zongin ah aman a theih bang gen ding a, tua ciang a beisa sungah i gam i lei i Kawlpi khawngah Pyidawtha siatna khawng zong tuni ciang dong hih bang mah bang lai dinmunte ahi zongin ah i gengente mah tuni-in ah, i theih beh nading, i khantoh beh nading, bangci bangin ah Zomite i maban, i ta le i muh, Zomite movement, Zomi movement, Zomi state, mate, Zomi federal gamke kician dinmun i tun theih nading i kalsuan zia tuni-in ah hih lai mun hong gen dingin ah i makaite tu dimdem ahih manin share hi ta leh, comment hi ta leh na piaksak un. Aw khawng a kitel hiam, mate, star khawng na pia ziahziah un, kisik lo ding hi teh, ni khat ni ciangin i gam i lei na itna, ni khat ni ciang hi lo in ah gamdang a omte ahi zongin ah tuni mahmah in ah i gam i lei hong hoih leh zong na u na nau kiang, na nu na pa kiang a ciah nuam kik ding vive i hih manin, tuni in ah i gamte, i khua i tuite a kembit dingin ah a kizawn hi hang. I gal i sate in ah i khua i tuite a zan ding hong hanciam uh a, ma hong pang uh ahih manin tua a dal ding, a semkhawm dingin ah i mipi sapite khempeuh a kizawn hi hang. Tuni in ah hih lai mun hong kihel thei a diakin ah a masa in Pu Thawng Zam, mate, na khut hong lapsak o. Nungteng nang zong buai cin ah khualzinna tawh, mate, lungdam ei, Pu Thawng Zam. Tua ciangin ah Sia Hau Mung, amah zong tu laitak Pasian in hong zatsak in ah khualzinna khempeuh ah Topa'n thupha hong piaksak in. Pasian le minam, mate, i minam le i Pasian, mate, Pasian it le i minam i it kul a, Pasian it mah bangin ah namdangte zong i simmawh ding zong hi tuan lo, mate. Namdangte in hong simmawh ding zong i dal ding cih bek hi in ah, i minam le i gam a dingin ah Pasian hong zatsak in, amah zong kihel thei in ah, tua lote hiah amau in ah online panin ah huhna, gam le minam a ding panpihna piate khempeuh hih lai mun ah Finance Department in ah note min le piakzah mun le mualte hong khumsak ciatciat hi cih pen a thakin ah a kihanthawn hi hang. YouTube zong pan na en un la, a kitel kei leh share khong na bawlsak ziahziah un cih a kizawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen. Tu-in ah hunte a banin paito hi pah ni in ah hih lai mun ah tu laitakin ah gen nop bangbang ahi zongin ah hih lai mun ah Pu Thawng Zam ZPCC sungah, mate, amah tanupi ahih banah amah i dip gen theih bangbang, amah i pulak nop bangbang a gen hi, a gensak hi ni in, tua khit ciangin ah Sia Hau Mung tawh amau, mate, hong kizom suak ding hen, hong kizom suak hen ci amau hehpihna tawh thum hi hang ei. Lungdam ei. Pu Thawng Zam le Sia Hau Mung no gel in ah hoih na sak bang un ah hun hong la to un cih hong sam ing ei. Lungdam ei. Hai ve, lungdam ei, Pu Pau Kap. Hello, hello, Zomi, i dam tek hiam o? A masa in ah Zomi Movement kalsuanna ah tuni ciang dong hong tonpih vai tampi tak hong semsak zo, hong bawlsak zo, matutna tampi tak hong musak i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua khit ciangin a nihna ah ZPCC media te hanciamna hi ta leh, fundraising committee te hanciamna tawh hi ta leh, social media pan, online panin ah fund zonna ahi zongin ah, thugennate ah tha hong pia, hong share sak le comment ahi zongin ah, star ahi zongin ah, GoFundMe panin ah gam le lei a dingin ah piakkhiatnate ahi zongin ah hong piakhia nu le pa, u le nau a kuamah khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a nihna lungdamna kiko masa nuam hang in. A diakin ah tutung Pasian hong hehpihna tawh ZPCC maban tawmkhat pulakna nei nuam i hih manin, a kuamah peuh i pankhopna le Pasian hong lamlahna, Pasian hong makaihna tawh ZPCC Zomi Movement pen mihingte ummawh loh zah dong dingin ah Pasian in ah kal tampi tak hong suanpih in ah, tua sungah i lungtup hong nusiasa Sydney Pu Cin Sian Thang bangin ah Zomi ka hihna UN dongin ah lel ning e ci-in ah a sih ma-in ah la na phuah, la na sak mah bangin ah Pasian in ah i thungennate hong dawngin ah ZPCC makai lamte khualzinna zong tu-in ah report pia thei kik dingin ah Topa'n hun hoih hun pha hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tuni a hih thugenna a za u le nau, nu le pa kuamah peuh in ah i mi i sa, i Zomipihte itna veina tawh nasepna ahih manin ah nang i pan theihna na ah share ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, GoFundMe ahi zongin, star ahi zongin ah huhna panpihna nong na piak tek nadingin ah zahtakna lianpi tawh kithum phapha hang. Tua mah bangin ah i gam i lei a bit nading, a daih nading deih i hih manin ah online fund zonna bek hi lo-in ah ZNB khawng hong lut nai lo khempeuh zong a malak in ah hong lut un la, Zogam Zomi adingin ah mapang khawm ni cih a masa in ah pulak nuam ing. Khai leh Kawlgam khuahun ahi zongin ah, Zogam khuahun ahi zongin ah, leitung bup khuahun ahi zongin ah, ZPCC le Zomi Movement maban bang ciang ZPCC makaite in ah ama kitun ta, bang ciang vai kibang zo hiam cih a tomin ah pulakna nei nuam hang in. Tua ma-in ah mipi lunghimawhna le mipi patauhna le a diakdiakin ah numei naupangte i lungsim a om pen zong khat ahi i Zogam galkapte dinmun zong a masa in ah pulakna nei nuam hang in. Topa hong kepsakna le Topa makaihna mah tawh Zogam galkapte zong Pasian in ah thupha hong piaksak in ah i gam i lei a hu dingin ah amaute ready tawntung uh hi. Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkap hi kibehlap in ah bek tham lo in ah training ding a kipan in ah a hun zui in ah Topa in ah hong behlap toto in ah kal lo suanpi toto hi. Tua mah bangin ah ZPCC nuai ah department khat mah hi Zogam Vaihawm Pawl ci in ah Zogam Vaihawm Pawlte i hanciamna tawh Cikha Centre pi in ah kinei in ah tua lai panin ah phak zawhna tantan Zogam sungah lam kisiate kipuah in khua le tui kisiatna kinakna om ciangin ah kilemna bawlin amaute i sem zawh tantan hanciam takin ah zi le tate nusia in ah Zogam Zomi a dingin ah ZVC te in ah mapang in ah Zogam sungah khantohna development tuamtuam limtakin ah na sem thei uh in ah thangahhuai le lawphuai mahmah hi cih tua khat a tomno in ah gen nuam hangin tua a video te a mante ahi zongin ah i ZPCC media page ah hong kisuaksak khin zo hi cih tua masa in ah hih thu nih pulak nuam hang. Tua khit ciangin ah a nihna ah i gam i lei kepbit nading le i khuapite dal nadingin ah a beisa kal nih lai in ah ZPCC panin ah statement kitho in ah tua statement thokna tawh kizui in ah leitung bup i theihpihna le leitung bup i muh theih dingin ah a diakdiak in ah UN dongah bek tham lo in ah World Bank dongah tua i statement pen kihawmkhia khin zo ta hi cih tuni in ah tua khat pulak nuam hang. Hello, koite aw siam hiam maw? Nong nai sak dih maw? Aw siam hiam, comment ah nong pia dih maw? Hello, hello, hello. Hello, a siang hiam, Vaite? Facebook panin ah, live. Siang hi ve. Iya, iya. Hello, hello. Lai a hoi a guai. Technical issue om thei zel in ah, khat veivei social media pen maw. Tua teu siam om cih masa in ah pulak nuam hang ei. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, siang mah bo. Siang hiam guai? Hello, hello. Bawl kawmkawm hang e, mipite na nga hithiat bo. Sia Hau Mung na nga, a aw a hoih a hong test maw le. Za hia, hello, hello. Kiza hia, kiza hia. Mipite hoih na hiam uh? Mipite. Oh, comment na nawk piak mahmah bo mipite. Pu Thawng Zam in ah good news hong gen khin ing ei. A za nuam peuhpeuh. Thu na ngen bo. Na ngak vo, na ngak vo mipite. Bawl kawmkawm ung ei. A hoih mahmah in ah bawl ni, hoihsak mahmah ding, kitel sitsetsak ding. A zaknop mahmah thu gen ding. Hoih tai, hoih, hoih leh kilawm ei mipite, hoih tai a. Mipite. Pu Thawng Zam, welcome back. Pu Thawng Zam, a ngaih bang. Pu Thawng Zam, na om ah kiza nuam ei. Hoih tai, hoih tai. Mipite na, nang i update ding Zogam le Zomite maban, den a na gente a zom. Hong gen pha ai la nang tuate khempeuh mate, na gen nop bangbang, Sia Hau Mung tawh. No a kizom in a hong mun hong la to vo le. Ok. Lem ta maw guaite. Lem maw? Ok, a pan a pan pan kik vang ei le. Hello, hello. Dam tek hiam uh le. Kei ang thawn kik gawm ve. Oh, ok, ok. Ai ve. Khai le lungdam ei guai, tuni, technical issue ci ni na, tawmkhat internet line buaina tawh. Ang hi lia lua kei na, na telsiam un ci a masa in a, pulak nuam ung ei, thumna nei ung ei. In hehpihna tawh na na share sak un la, tuni na, ZPC maban Zomite movement tawmkhat a tom in a, pulakna nei nuam i hih manin a, den a i gensa teng tawmkhat, pulak kik ning in a, a diakdiak in a, i theihsa mah bangin a, a beisa kal nih lai in a, ZPCC panin a statement kitho in a, hih statement sungah bang kici hiam cih leh, i khuapite, i gam i lei hong susia nuam peuhmah, ZRA Eastern Command in a kidal dih a kihu dih hi. I Zogam Charter sungah zong tua mah a kigelh mah bangin a, Zogam Charter in a, i gam i lei hong susia nuamte kidal dih, kikembit dih cih om mah bangin a, ZPCC in a statement kitho in a, tua tawh kizui mah in a, Tedim zong a kisapa le kidal dih, kihu dih hi. Hih lai munah mi pawlkhat in a, dalan ci zongin a, Sakasa tawh kipawl ci zongin a, thu le la tampi tak om in a, hih munah Gentehna in ah Sakasa in ah Tedim khuapi a suksiat leh Zeta le Eastern Command in ah Sakasa zong kido dih, kidal dih. Tua mah bangin ah minam dang thautawi tuamtuam in ah i khuapite susia nuam a hong bawlsiat nop a le pen Zeta le Eastern Command in ah kidal dih, kihu dih. Ci pen statement i thohsa mah bangin ah tua pen a kidinpi le tu laitak a i sep ahi hi. Tua ahih manin ah i khuapi hong susia nuam, hong haltum nuamte pen cikmah hun in ah ZPCC le Zomi Movement in ah kiphal ngei peuhmah lo hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah pulak nuam hang. Tua i thohkhiat statement pen i theihsa mah bangin ah Zogam ciang bek a dingin ah kithoh hi lo in ah, a beisa kal sungin ah ZPCC makaite hanciamna tawh leitung bup ah UN kipawlna New York khuapi ah ZPCC makaite va pai in ah tua lai mun ah UN dong ah tua i statement pen kiphah bek tham lo in ah World Bank te nangawn ah tua i statement te kiphah in ah bek tham lo in ah India tung hi ta leh, ASEAN tungah hi ta leh, bek tham lo in ah Kawlgam sungah Taiyanta thautawi ahi AA te ahi zongin ah, KIA te ahi zongin ah, mualtung mi thautawi khempeuhte tungah zong hih statement pen kihawm khin zo ta hi. I Zogam sung ciang bek a kithoh hi lo in ah leitung international level in ah hih statement pen a kithoh a kiphah ahi hi. Tua ahih manin ah Tedim khuapite kuakua in ah haltum dia, susia dia, bawlsia dia hong pai a leh Zogam ciat a siksan in ah Zomi thautawi Zogam tangvalte in ah hih theih zah in ah kidal in ah kihu dih hi cih pen i theihsa hi. Tua pen thu lamdang hi nawn lo in ah, statement thoh kal nih bang pai khit ta ahih manin ah tua thak in ah a kipulak kik hi ni. Tua bek tham lo in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah i Zomi Movement pen hong nusiasa ahi Sydney Pu Cin Sian Thang in ah a dam lai in ah la na leng na gelh in ah la in ah na sa in ah Zomi ka hihna Zomi Movement UN dong in ah lel ning ei ci in ah a na phuah mah bangin ah Pasian in ah Zomite thupha hong pia in ah i Zomi Movement ZPCC min tawh UN zumpi New York khuapi ah kilut veuveu in ah Pasian hehpihna tawh muibun takin ah i Zogam ciat a i laibupite UN zumpi sungah va kiphah zo ta hi cih lungdamna hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua bek tham lo in ah i Zogam ciat a leitung bup ah tu in ah a kithehthang le a kiphah khin ta ahih manin ah Zomite hong lamsang Topa in ah minthanna tang ta hen cih Topa tungah lungdamna pulak nuam hang. Tua mah bangin ah den a i gensa om mah bangin ah i statement te hi ta leh i Zogam ciat a te hi ta leh leitung bup ah kithehthang in ah a kikhak khin ta bek tham lo in ah Kawlgam sungah Taiyanta thautawi khempeuhte tungah zong a kikhak khin, kipia khin in ah Kawlgam sung hi ta leh, India gam sung hi ta leh, ASEAN dong ah hi ta leh hih i nasepnate pen a kipulak hi in ah Zomi i hihna i movement pen leitung bup in ah hong theihpih hi ta ahih manin ah tuni in ah nang le kei mapanna le i kipiakkhiatnate Topa in ah thupha hong pia in ah UN dong ah matutna le gualzawhna a kimu to suak ahih manin maban om lai khempeuh le sep dih bawl dih tampi tak om lai ahih manin ah tua maban sep dih bawl dihte ah Zomi nu le pa, u le nau mapang khawm in ah i gam i lei i minam adingin ah na sem khawm to lai dih hi hang cih tuni in ah hih lai mun panin ah kisazak phapha hang. Tua bek tham lo in ah i theihsa mah bangin ah Zogam vaihawm pawlte i nasepna ZPCC nuai ah department khat ahi Zogam vaihawm pawlte i vaihawmna siamna tawh i Zogam sungah khua le tuite va van va vak in ah i Zogam sungah a kisia leite a kipan lampite puahna le zunnate va kinei bek tham lo in ah khua tuamtuam ah ZYA te tawh kimu khawm in ah mailam ah bangci bangin ah i gam i lei puah khawm thei, zun khawm thei dei hiam ci in ah ZYA tawh kimuh khopna le a khuakhua a munmun ah vaihawm khopna limci tak le lungkimhuai takin ah ZVC maw, Zogam vaihawm pawlte hanciamna tawh Zogam sungah tua bang danin ah gamvanna kineina, khuasung lampite a kipanin ah, leite a kipanin ah puahna bawlna kinei hi cih Tuni-in ah Zogam sunga thupiangte pulakna nei ni. Tua bek tham lo-in ah i Zogam tangvalte zong Pasian hong hehpihna tawh tuni dong cidam in ah thahat mahmah uh in ah, bek tham lo-in ah tu laitakin ah zong Zogam galkap training ding a kikaikhawm khawm ta in ah honpi khat zong phualpi om khin ta. Bek tham lo-in ah Pasian hong hehpihna tawh galpang sapang in ah a mun a mual ah kidim zihziah in ah thangah huai le lawphuai mahmah hi. Topa in ah tha hong pia in ah Zogam galkapte zong tha semsem, picing semsem hi cih tuni-in ah tha hong pia nuam, bek tham lo-in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah i gam i lei a hu ding, a kem ding in ah i Zogam tangvalte mah tu-in ah mipite in ah tha pia in ah panpih ding hi hang. Koikoi ah i om zongin ah i gam i lei a hu ding taktak pen Zogam galkapte bek mah, Eastern Command te bek mah om ahih manin ah a kuamah peuh in ah tha pia in ah ma panpih ding hi hang cih tuni-in ah hih lai mun panin ah kicial phapha hang. Den a i gensa mah bangin ah i nasepnate, ZPCC min tawh UN i lutnate hi ta leh, World Bank te ah hi ta leh, ASEAN te ah hi ta leh, i statement hawmkhiatnate hangin ah Zomite nasepna pen Pasian in ah hong guaksuaksak peuhmah lo hi, hong tonpih hi cih tuni-in ah lungdamna thu a tangko phapha hi hang. Tua bek tham lo-in ah dahna lamah khat pulak pak ni ci lehang, tu laitakin ah Zogam thautawi tuamtuam, Zomi sungah thautawi tuamtuamte tu laitakin ah a diakin ah PDF Zoland te Phunom khua kimah tuahsiatna tuak cih zong za i hih manin ah hong nusia sa sanggamte hi ta leh, a nusiat uh a nu a pa, a u a nau, a sanggamte uh zong hih ZPCC min tawh dahpihna hih lai mun panin ah pulak hang ei. Mailamah Zogam sunga thautawite kipawlkhawm in ah, a diakdiakin ah Zogam galkapte tawh khut kilen a manlang taka na nong sep mengmeng ding uh hong kihualkham mahmah, hong kingaklah mahmah hi. Zogam sungah tu laitakin ah sihun sihphat loin i nuntaknate liammang khin ta a, tuni-in ah supna baina tampi tak piang khin ta ahih manin ah i sih ma, i nat ma in ah Zogam galkapte tawh kipawl dingin ah hih lai mun panin ah tha hong pia nuam le hong zawn ung cih tuni-in ah tomin ah tua zong pulak nuam hang. Tua ahih manin ah a beisa tuma tawlanzi kipat lai-a kipan i gen mah bangin ah Zogam sungah thautawi tuamtuam hong om leh buaina lianpi hong piang ding cih i gensa mah bangin ah tuate damdam in ah i thugente hong tangtung toto in ah Zogam sungah buaina tuamtuam hong om zeuhzeuh ta ahih manin ah mailamah Zogam galkap, Zogam Zomi a dingin ah Zogam galkap bek mah pumkhat a i om theih ding pen nakpi takin ah hong thupi semsem ding hi cih zong a thakin ah kihanthawn nuam hang in. A tomin ah tutung khualzinna ZPCC min tawh UN lutnate, UN painate, Zogam Charter laiphahnate a kipan khualzin gamvahnate a tomin ah tua teng a kihawm sawn hi ni in ah, tu-in ah Pu Hau Mung in ah tu laitaka thupiang ahi metaw, Phunom kimah sihna mannate hanga, i gamtat khelhna hanga i suplawh i bailawhnate a kipan metaw in ah tuate tawh kisai in ah ama gen nop bangbang hong gen dingin ah Pu Hau Mung zahtakna tawh tu-in ah hun pia to leuleu ni ei. Hello, Pu Hau Mung. Dam hiam o? Hello, hello. Ei, nuam hang ei, tuni hun hoih khat ngah kik i hih manin ah, eite hanciamna hi kei, Topa ompihna tuni ciang i ngah manin ah nuam mahmah hang ei. Tuni ciang ZPCC media hong etsak a kuamah ciat tungah zong lungdam hong ko phapha hi ung. Nuam hang ei, tu tua Pu Thawng Zam in na gen Phunom ah thupiang cih tak ciangin ah i lungnuam het kei mai maw taw, in hihte khempeuh ei dal theih hi lo ahih manin ah dah mahmah hang cih a masa in ah gen nuam masa hang. In hih mun san ah hihkhelhna cih tak ciangin a Phunom biakinn sungah om i hih manin ah tua pen SAC ten hong kap ahih lam pen numei naupang in ah i theih hi. Tua i tak cianga dena Pu Pau Kap i hong gen UN Declaration khawng ah zong khua sungah gal kikap lo ding in biakinnte zumte ah gal kikap lo ding ci hong gensa om mah bangin ah, in UN te leitung kipawlnate i thukhun khat zong i palsatna khat zong om in tua i ei thanemna khat omsa ing. Biakinn ah i buk le biakinn mah hong kikap ding. SAC cih tak ciangin ah gupbang lo cih pen mi khempeuh i theih hi. Tua i tak cianga bang hanga khua sungah om, biakinn sungah om i hih manin ah hong kikap, hong suak in hih pen makai lamte i gelkhelhna pi khat ahih manin ah mailam ah hih bang peuhmah in ah gel het loh ding. Biakinn cih khawng, khuasung cih khawngah om het lo ding. Zum cih khawng, kumpi zum cih khawngah om het lo ding. I galkapte omsak het loh ding pen hih mun san panin ah mailam a kalsuan nadingah etkholhna dingin ah i theihkholh dingin ah thupi sa ing. In ka gen theih zel Pi Dawta bang a kat ma in ah PDF te khuasung a om le kihaltum ding hi ci ka gengente pen a tangtung. Khuasungah i om le hih khuasung hong kihal kei hen i cih le pen khuasung peuhmah om lo ding. Gam sung bekah i kap nop le a sakhante va kap ding. Galkapte khuasung peuhmah om lo ding. Tua pen tenkhansa i ngah theih nadingin ah tu tunga thupiang tungtawnin ah mailamah tua i ngaihsut mahmah ding thupi sa ing. In a beisa Tedim Lawakah zumkap khawng zong pen a taktaka eimah kisum hiam? In hih Lawakah zum khawng kap i kap manin ah zong i metna om peuhmah lo. In den mahmah su in ah lai a suahsak khat zong ka simpak hi sa peuhmah ing. In i khuapi Naypyidaw Zangkung khawng hong kikap mang ta leh deihtakin tua khawng a zumpi teng khawng hong kikap tak ciangin, hong kizawh tak ciangin ken Zogam a dingin ah fund hong zonsak ning a cih. En a bul kap lo in ah a dawnte kapkap tak ciangin sing khawng zong a bak sat le hang pha semsem, hoih semsem. Tua hi tak ciang a bul lam zawh lohpi khawng in ah hih a dawn lam khawng i va satsat hang, a bak khawng i sat khiatkhiat hang in ah hong hoih semsem ding, hong no semsem ding, hong pha semsem ding hi zaw in ah. In i paikhialhna mahmah NUG, NUCC te muang lawkha, Dr. Sasa in ah kha thum, 3 လပဲ ကြာမယ်, 6 လပဲ ကြာမယ် cihcih teng um gawp in ah CDM lut gawp in Zomite sung haksatna tampi takin kituak. Hih NUG, NUCC te a beisa i gensa mah bangin ah ZPCC, CNF te tawh a kikup man ZPCC meeting hong neihpih. ZPCC in ah hong ngaihsun lai nung ci-a in kizop ding pen a kikhensat lo. Bang hang? Muan om sa lo. Tuni dongah ZPCC i tawh kizop lohna pen ZPCC te in ah tuni dong kisikna om lo. Bang hang? A dang မြောက်ပိုင်း မဟာမိတ်te bangin ah ko WeChat tang zuihsak un, tua hi leh ko zong hong kipawl nung a cih pen a letkhan peuhmah lote, Kawlte mah hi in ah, ei taintate hamphatna ngah theih nading tampi tak a ki-atte pen amau letkhan lo. Tuni donga NUG, NUCC te in ah taintate phattuam nading peuhmah thukhun nei ngiat lo ahih mana kuaman a muang lo. A diaka CNF le Korean nite bek in ah a kipawlpih hong suak in ah a tomin, a dang teng khempeuh in ah a kimuang lo. AA te khawng tuni dong a muang peuhmah lo. Tun ei i gen zel Kawlte in ah tun i gam pen hong kihei ta hong suak, i deih i deih kei a, i deih i deih kei zongin ah a zata kumpi hong suak to, hong transition pen hong lem to ta. Tua hi tak ciang hih Kawl PDF te bang pen amau a len uan kei. Tua laitaka en Tedim khawng kap dinga gingsak kei maw tawh, ei pen kitom kei cih peuhmah pen i naingan yi muhna kiniam mahmah ahihna zong i phawk ding, mipi in zong i phawk ding, makaite i phawk ding kisamsa ing. I hihkhelhna mahmah hi pi pen Falam tun SAC in la kik ta. A tua pen numei naupang in ah mu thei napi hang in ah en Tedim lak ding gelgel lai cih bang. Hih bang teng i kalsuanna tungtawnna tun misi tampi tak kinei. Hihte hehpihhuai mahmah hi, a nuapa bangzah in ah na sa ding. I mipih, i sapihte i sisan naisan pen ei zong na kisa mahmah. Tua i tak ciang makaite i gelkhelhna hanga a kituak ahih manin ah mailamah makaite in ah thu ngaihsun mahmah un. Thu saupi hong ngaihsun un. Tua i tak ciangin i mite, ei mimal tawm mahmah lai ahih manin ah, ei mimal tawm mahmahte, minority te i sihsih het loh nadingin ah, SAC te kuaman hoih a kisa hi lo. Ahi zong a dena lawmte gen mah banga ZPCC in ah Tedim kap, kuakua in a kap, SAC a kap zongin, Zoland a kuakua, CC in a kap zongin, CB in a kap zongin ah dal ding hi ung ci-a lai kisuaksak. Tua mana Tedim ah tun a Zogam galkapte a dim a ha a lutna a dang hi lo. SAC in hong kap le zong tuate kikap ding hi pah. Tua i mana i gensa tungtawn a kisem to. Pawlkhat in ah ZRA te pen Malkual ciang bek hi a ci tawh, Cikha ciang bek hi a ci tawh. Tun Tedim ah a dim a ha om kici suk leuleu. Hih mun san ah i tel mahmah ding, Lamka ah, Lamka lam ah ZRA pen gal a om loh tak cianga kisupport het lo, kigen siasia, mipil pawlkhat bang zong gen siasia hi ve, kei bang ka tel sitset. Ahi zonga Meitei gal khawng, gal khat peuhpeuh om leh a ZRA lo tawh bangmah lem tuan lo. A tua bang cianga a muan pen uh hi zel. Tua bang cianga lah tha pia ngeingai zel cih bang. Tun zong i Zogam galkapte, i Kawlgam lamate a thanemna tam mah inteh, om mah inteh, ahi zongin ah ei a mun a mual ah a pai hi lo, a sem hi lo ahih manin ah, amau thanemnate thungetna tawh ahi zongin ah, sum le pai pek khat pek nih tawh ahi zong i panpih zawk ding thupi hi. Makaite zong thanem i sak a le thungetsak ding ciangin ah i kalsuan ding, i gen siatsiat het loh ding thupi sa hi ing. Tua ahih manin ah bang le bang le hih Kawlte i khemnate khawng tawh 47 kum Bogyoke Aung San in ah mualtung mi teng tungah khempeuh hong lut to. Kawlte mah hong khem uh. Tua khit tak ciangin ah 88 a kipanin hun siat sungin ah NLD le ZNC bang kizom den, a kalsuan khawm den, ahi zonga a Suu Kyi mahmah Bogyoke Aung San in tanu mahmah in ah 2013 cianga ciaphiat zui khauh puai hong lut sim, hong lut ziau. Amau i a ka dih uh hong ti lo in ah, ka dih ti lo pi a, ei i lut le i vek a lut khawm ding a cih pen amau kuamah gen se lo, NLD Suu Kyi mahmah makai a 13 kum a ciaphiat zui khauh puai ah hong lut cih bang. A Kawlte mah hong khem toto, tun NUG in hong khem toto. Tua i tak ciangah i pilvang mahmah ding kisam. Kawlte vive ahih manin kuaman federal khawng hong pia nuam peuhmah lo. Tua i tak ciangin ah Zomi sungah naingan i sem a kuamah ciat, makai a kuamah ciat in ah thu ngaihsunin, thu saupi ngaihsunin ah i kalsuan ding tua ken, tua teng a tomno gen ning ei le, lungdam ei. Zang lo pei, tua mung. Ken kong dot nop le nang na bangci khansa nam cih. Ina Pasian ina thupha hong pia ina ZPCC min tawh UN bang va kilut in lawhcinna tampi tak kimu bek tham lo, i Zogam Charter te bang UN zumpi ah va kiphah cih khawng le i statement khawng gam khempeuh ah kipuak, UN zum sung mahmah na leng ah kipuak cih khawng na muh takteh na lungdam dan le na khansa dan, A beisa hunah mite hong kosiatna a kipaninah tu hunah Pasian hong laptohnate khawng na muh tak cianginah na khansa dan khat i nang i feel dan khat nong gen thei diam aw? Lungdamna i zongin maw? Tua khat. Lungdam e Pu Thawng Zam, hi vai zong a thupi mahmah hi mah e, inah. Tutung U Khup, UN zumah va kuan thei in Zogam Charter kipawlna khempeuh ah tua takah va phah thei inah, vai tampi va hawm thei inah, lungdam huai sa ing. Hihte khempeuh pen ei mihingte na gel bek hi a, tangtungsak Topa, Topa mahmah inah Zomite thu, Zomite la leitung bupin thei ta hen ci-a Topa phalna om mana amah zong ama va vang inah cidam takinah vai khempeuh a va hawm thei ahihnate pen Topa phalna le Topa ompihna hang vilvel ahi lam pen phawk ing. Tua mah banginah hih mun sanah Zomite pen amah va pai thei ahih maninah cin a nuam mahmah, za ah 90 a om mah banginah za ah 10 pen inah a mimal muhdahna khawng tawh a tuamtuama tha a pia het lo a gen siasia zong pen a om den ding, a om den ahi lam pen zong i phawk ding kisamsa ing. Na hoih i sep tak cianginah a hoih lo lama, a negative lama, a mimal muhdah maninah a gensia pen om den ahi lam in hong kigen khat, Australia Zokhai inah Zomi vai pen deihtaka kumpi zumah tento, a tento leh ei mite pawlkhat mah inah hih i pawi lamte tawh kipawl in lakhek kik cih bang tua dan khawng zong om ci inah. In tua bangte pen, tua banga a lakhek kik, namdangte tawh kipawl lakhek kik cihte pawl khawng pen a taktakinah a daupai het lo ding hi. In tua mah banga tuni-a hih banga zumte ah, kum leitung bup zumte ah i pai theihna, i kalsuan theihnate hanginah lungdam hang ei i cih, i kicih theih ding thupi sa ing. Obama in kumpi hong sep tak ciangin pawlkhat mahmah in a me piasate pawlkhat mahmah in zong guiphan pah inah lungkim het lo cih bang. Ahi zonga Pasian in koih khin ahih maninah aman hong semsuak thei. Tua mah banga tuni-a hih banga zum thupite a lut ding, ei lut zo lo, ei lut man lo, hun pia zo lo, ei pil i siamna in zong ban lo ahih maninah tua munah a va lut theite pen tha pia a, hih banga kalsuannate i minam a dinga i kalsuan, minam i cih tak cianginah a Pasian thu sung panin en le hang pen minam nam nih bek om, tua kigen. Ahi zonga ei minority nam neute zong pen Pasian hong bawl Pasian mah ahih maninah a leitung thu ah pen i minamte inah suahtakna, ei nam neute in suahtakna i ngah theih ding pen Pasian deihna khat mah zong ahih man hih banginah a kalsuanna ma a pangte pen tha i piak theih ding thupi sa ing ei, lungdam ei. Thupi, tua na gen tawh kizui inah ken zong lamdang ka sak mahmah. Tun Zomi movement ci inah Zomi a kici khempeuh inah kilawp khengkhang mahmah in Pasian hong hehpihna tawh ZPCC nasepna maban Pasian hong gualzawhpih in UN zum dong bang tunah i Zogam Charter a kipanna khempeuh a bul a dawn dong a kitungto phial hi inah, a hiang Zomi ka it, Zomi movement, Zomi ka vei ci pawlkhat bang heh leuleu a comment khawng en leng maw, thangpai, ahih kei leh a mimal a haza maw ci khawng i muh tak ciang ken i Zomi itna bang ahi na maw, i Zomi veina bang ahi na maw a ci ka hi ve. Mi khempeuh inah Zomite hih ciang tungto i hih leh, hih dinmunah lutto thei i hih leh, bang hangin lungdampih lo i hiam, bang hangin nuampih lo i hiam cih pen kei lungsim. Hi inah a gensia le a kosia le comment hi lo lo khawng a comment khawng ka muh takte bel a Zomi la deih mahmah, Zomi movement ka sem la ci mahmah, si kisemsak mahmah inah a comment khawng i ut takte thadah huai ci diam ah kilawm het lo kammal le comment pawlkhat ka muh ciang bel lamdang a sa mahmah hi mai. In tua ahih maninah Pasian inah Zomite hun hong sa ta inah mun thupi, mun lian a hong puak toto hi ta inah i thungetnate Pasian dawng hi cih, tua khat lungdam ko dih. A kuamah tek inah i mangngilh lo dih thupi vak in. Hih tawh kisai inah gen nop khawng na neih lai leh hong gen lai inla. Kei lam panin a dotna ahi zongin ah tua a dang om tuan nawn kei. I mah e, hihte pawl bel hei den a cih mah bang na hoih i sep nak le pen hong langpang om den ahih lam pen bel numei naupang i theihsa hi na. Ahi zongin ah tu laitak leitung khua hun luanzia khua i et tak ciang Donald Trump bang pen tun thum vei bilbel a kisuam hi ta in ah minthang semsem. In hih banga a Zomi it mah ci-a thu gengen pawlkhat mah in ah bangcia comment hoih het lo at at cihte pawl khawng pen mimal mahmah kimuhdahna hi na. In hih mimal kimuhdahnate khawng bel hih banga a semte pen ama vangto semsem ding. Den a cih mahmah Donald Trump bang pen kisuam thum ei bang kisuam to tan amah minthang sem a nasepna pen tun tu laitaka Iran khawnga a nasepte gal a kap zom sanga tua tuipi a khaktanna pana pen Iran te cihmawhpihna tua pan hong suak. In amau ni khata tan 500 bang, dollar tan 500 bang a ngahna mun pen lawmpan a mun a mualte i kap zan sangin ah hih mun sanah amau khaktan ahih manin amau kipawlpihte bek lut thei ahih manin ah en a vekin khaktan vet leng hih mun sanah Iran te pen haksa pen vak e, hih mun san pen na pen vak e cih tel lo mahmah i cia tua tawh a vat suk hi. Tua ahih mana tun lawmte cihmawh cih takah a cihmawhna tua mah bangah hih mimal kimuhdahna ten bang le mah hih banga mimal kimuhdahna a zangzang pawl makai thugengen mi limlim pen khangto ngei lo, mi muan le suan a om ngei lo cih pen i tel ding thupi sa ing. In mi khat i nasepna makai siam khat a taktakin ah Zomite sungah zong i tel mahmah ding, i phawk kik ding tuni-in ah kong gen nop peh ah Pasian in ah Pasian ama nasem dinga ama lungdamna thu gen dinga sathau a nilh giat om mah bangin Pasian in nainganyi sem dinga sathau a nilh om ahi ve. Tua munah pen Zomite in kitelkhial mahmah. Tua nainganyi sem dinga sathau nilhte mah zong pen tha i piak theih ding, ama i a ngah sathau nilhna a ngahna mun mah zong a tiamat i peuh theih ding pen thupi sa mahmah hi. Tua ahih manin hih banga Zomite i kalsuanna hong lamto thei ding, ma hong nawtto thei ding makai sathau nilhna a ngahte pen i pahtawi siam ding, tha i piak siam ding, Pasian nasemte mahmah zong a naingai pen sih muhdah ding hi lo, tu laitaka gal kidodona cih khawng Ishmael suan teng le Isaac suan teng pen tun a kikapkap kum tul tampi a hisa pen tun a kikapkap nainganzi mah. Tuate pen a kikapkap ahih manin ah hih banga nainganzi sem dinga sathau nilh ngahte zong simmawh het loin ah tha i piak siam ding, tua Pasian nasemte hong tha i piak tuah kawm ding pen Zomite sungah thupi sa mahmah hing cih lungdam ei le. Thupi ei, thupi ei, zang lo pei. In minam tua nong gen takte ka phawk khat om in ah Israel-te pen Egypt gam panin ah makai dingin ah Pasian in ah Moses teel. Na Moses in hong paikhiatpih in ah Kanaan gam zuan dingin ah lamkal ah Moses pen mualtung khawngah thungen dia hong om. Ni 44 hong tam takteh i makaipa om lo hi. Ahih kei leh i makaipa in bangmah sem thei lo hi, ci-a nautang teng makai khawng kiguang gawp in, ahi a Pasian in sathau a nilh Moses ahih manin ah Israel-te makaih ding. A den tak ciangin ah leihawm khawng valh tumsak mang lel cih khawng hong phawksak in tua nong gen takteh. In ah mimal khat muhdahna tawh i movement khempeuh muhdah cih pen i minam itna man lo ding hi a ci hi ngei ken maw? In tua khat in ah movement tampi tak a sem thei a bawl theite amau sep, ama sep theih bang la sem thei ngap khol lo in ah mi sep teng haza muhdah cih pen bel itna man hi lo, movement veina man hi lo hi a ci hi ngei ken. Bang ci sa niam aw nang? Hi peuhmah ei, Pu Thawng Zam. Ei, nakpi takin a lungdam hang in a tuni hong en khempeuh in chairman Pu Pau Kap in a aman gen nop khong om lai hiam aw, amah hun pia kik ni. Lungdam ei, zak nop ei, guai, tuni in a Pu Thawng Zam le Sia Hau Mung te in hih lai mun ah mipite a dingin a hop sawn thei ahi zongin, gen theih sunsun ahi zongin, mipite zak nop ding a tuamtuam hong gen thei ahih manin amau gel tungah nakpi takin lungdam hang ei. Zing ciang zong a kimu thei ding i hih manin Topa in thungetnate hong dawng in, i lawmte zong kihel thei, Topa in hih lai mun ah kihel teng zong cidamna hong pia. Tuni in a thumanpha tampi za hang ei, Zomite a dingin a i kisap taktak ahi, i kalsuan nading le i maban ahi, tu laitakin a i Zogam Charter, Zogam thutangko, tuni in a UN dongah mate, UN minam tuamtuamte i minam thuneihna, tualsuak thuneihnate mah tawh i ngah kim theih nading tua lai-ah lai a phah thei cih hong gen ahih manin nakpi takin lungdam hi a. Ei sungah i kituh langlang bang dan hi nawn loin, CNF te in a No Than Kap khut sung panin a ukna a tuh dan ah hi lo zaw in a, tuni in a hih Zogam Charter, ZPCC, ZRA EC in tuni in a amau i gam le minam a dinga a mawhpuak le a vaipuak a lak mah bangin Malaysia khawmpi tungtanga thukimnate mah siksan a, Zogam Charter hong piangkhia tungtawna a kilam i kalsuan zia dingte, amau i lutungah a kisuan mawhpuak vaipuak a len a sem i makai khempeuh hih lai munah a kihelte hi ta leh, department tuamtuam a nasemte hi ta leh, tuni in a mipite panpihna tawh i maban pen na lianpi kizo ta hi. Tua ahih manin Zomite hanciam khawm dih hiang. Tu laitakin ah i khuapite kem bit ding cih mah bangin ah hiah makaite hong gen mah bangin ah a dal ding, a kem ding, a zun dingte i hih manin lungkia lo dih hiang. I Zogam Charter in dal ding, kem ding, pitek putekte huai ding, sangkah ding, naupangte pilna sinte kah theih nading, i khuaituite hu ding, a genthei haksate domto ding cih pen i Zogam Charter ahih manin a sem taktakte hi ta hi. Tua ahih manin ZRA Eastern Command zong tu laitakin ah social media ahi zongin ah, tu laitakin ah Eastern Command panin ah ahi zongin ah, tu laitakin ah Zogam khuapite sungah om kawikawi ta cih zong i zak manin ah nakpi takin lungdam hi. Hih thute mailamah thu hoih zaw, thu lian zaw hong pai ding ahih manin zing ciangin ah kimuh kim sawm kik ciat ni cih a kihanthawn hi ing ei. Hih zah tawh tuni Zogam zingpha sunpha ci ni, nitumna lam mate, nizanpha ci ni ei, zing ciang kimuh sawm ni ei. Tu in ah Pu Hau Mung cia lo. Sia Hau Mung in ah mate a nungta i Topa Pasian tungah thupha piakna hong neihsak hen la, tua tawh hunte khak in ah zing ciang kimu baih ni ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Thungetna nei ni leh. Halleluiah, Topa lungdam ung. Topa na tate nong itnate kicing in ah Topa tuni ciang kote kalsuannate ZPCC ahi zongin ah, ZRA Eastern Command ahi zongin ah, haksatna om lo hi kei Topa, haksatnate lak mah panin ah Topa nangmah ompihnate ngah zelin tuni ciang mapannate khempeuh ah Topa ka kalsuan theih man na minsan kong phat uh hi Topa. Aw ka Zogam galkapte uh, Zogam a kembit ding ka Zogam galkapte om omna munah Topa cidam ludamna hong pia ngiat ta in. A lamdangin ah Topa na vantung mite tawh Topa na omkhawm in ah na cingsak in ah Topa, a lamdangin ah aw Topa, amaute in ah Kaleb bangin ah Topa, aw thathak ngah in ah, a lamdangin ah Topa, ka gam uh ka lei uh a itnate uh hangin, aw Topa, amaute in thupha ngah in ah, a lamdangin ah Topa thathakte ngah tawntung a, aw Topa, nangmah ompihnate ngah tawntung in leh Topa, nangmah ompihnate zong a phawk tawntung theih nadingin ah Topa, nangman amaute na ompih tawntung ngiat ta in. Cidam ludam in ah Topa, a mabante uh ah Topa, nangman na kalsuanpih ngiat ta in. Topa lungdam hi ung Topa. Na tate Topa hih tuni takin ah ka live khahnate khempeuh ah zong Topa nangmah ompihna ngah ka hih man na minsan kong phat uh hi. Aw Topa, tu in ah zong Topa, a lum ding zong om ding a, aw nasem lai ding om ding ka hih manin ah Topa, a lumte zong Topa nangman na vantung mite tawh Topa na omkhawm inla, nasemte zong a nasepna munte ah Topa nangman tawh na om khawm ngiat ta in, hun sawh buaina nawngkainate om hi lo in Topa hun kipat pan a lai tawp dong nong ompihnate in lungdam ko kawmin sihna pan hong thokikna zon khawm i Jesu min tawh thu kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Topa'n thupha hong pia hen aw le. Amen. Pha man ni. Nim bang pianna Zogam nuam, pupate kuam bang hluahna, singdang kuamah gualta in, nuih ciam lel ding ka phal lo. Zo von tawi lia le tangte, hal lungciam zai tha san ni, pupa luahsa i Zogam nuam aw. Tulel dawnah zo lawkta, thang ho lian do ho lungtuak, silpak namcinte palna aw, Zogam leitang aw, na sak ni, thei bang hong lo lo ve. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zo bang tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Nim bang thum veh Zogam lei, zai tha sana lungciam ni, pilna siamna neih le lam aw, ma bang pang khawm ni, pupa sang min kilawhna, Zogam Zomi mah cin ni, Zogam lei ni bang hong tang ding hi, lunglau lo aw. Zogam hui khilang hiauhiau, Zolangte khuan ciaiciaina, ngeisok pakte palu ne, etlawm phui tong pak silsial, singci palci paluna, Zogam lei nim dildial le, tiangvai si cia zun loh Zogam aw. Zogam lei ni bang tang ding, phualvaten hong zuan kik ding, Zo van tawi lia le tangten zong Zogam zuan kik ding, tungsun ni lenmual hong suak ciaiciai.